Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyak fusina kan ha ne hala ga halal we borsiya minga ni na fun. Ni funa kan we boriyan igati ima talam fudan ga halwadin ga halal wala shi halal. Jabo nga kiti nyak fusina yi aslo talamara nga giti halaliyan. Sanga mi sai kan we borai ga talam dai aslo mantikala aga halal. Namirko ta'ala ne aw man yunashu fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. We borai iwana tabi'a iwana alhalu kan bo irko ni taka inga ti boriyan no kan ganda talam wat kul kyarban da digo. Lokaci kul kan we bora ga talamo dinga boriyan di ka tonto. Wose talam aslo nga gati halaliyan. Kaddai talam yankan Qur'ana ayaka walir koy diya hadisi kan cabka ga haramtu wodun borsi talam da hay kulkan dalili cabkan wone wa ga harramal islam tare na harramandi wodini wo boras talam da alfagay bangande ni na funo hali ir koyti way bora batamakar rago ga bafunai wala mo way bora iwana aladara ni na funo way bore gingay ni nay fun ka talam danga ga wodana sinda talu way bora minga ni na fun amikin ga talam dan aga wadun wusin da tali dir koy ta zuro bora a wana bore ala dara lakin mo hayan din dunguri halir koy te we bora ninga ni na fun talam wodin kan aga dan ni naga asi halala si am fattan da ko koy ka tarai wala mu asi halala sa ma bangandi boriyan si kan si halali midi a wana talamu zamodin makikal talamu irga bai kan alislamu tarai an boriyan kabu kan bore dinga yino ga halal we bora aminga talamo bangandi ijini asinda tali didiya talamo sanga babai sanga kaine sanga berai kurnyo ya anga bumbo seno galibani ga talamo te to amma barkan manci wodin katun bore kan yan asi halali mudi a talamo to asi halal we bora amma fattan da talamo din wala ma bangandi ijini kan talamo din kan goni nufuna ga wala talamcin do kan goga hamuga wosi halaga baga fatta ya dinga talamo kan goni naga agaka asifattanda wala binde amati kan way borno kan gani qabadan dir koy ta gani qabadan a ginga monduma dabu ka fattano wodi anga no talamo bo kushidiya amma halir koy te asinga monduma dabu dago ga fatta to talamo daga tilasa maka asi halala ma bangandi wallahu alam.